That's good, mashallah. Nice and silent. Dawood Ahmed, wow, mashallah. How old are you, Dawood? 3. He's only 3, mashallah, our youngest contestant. Okay, and Dawood Ahmed is going to be doing a surah. Is that correct? Okay, now when you're ready. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين। माशाल्लाह, तकबीर। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और घंटी के निशान को दबाएं ताकि हर वीडियो आपको टाइम पे मिल सके।